Ачымазара аҿкы инамаданы адунеи зегьы аҿы еиԥш ҳтәылаҿы иалагало аԥкрақәа абжьааԥнытәи аԥсҭазаараҿы зҽызыԥсахыз рацәахеит. Жәаҳәарада, акультуратә усҳәарҭақәагьы уахь иналаҵаны. Абар, уажәшьҭа акыраамҭа ҵуеит иалагало аԥкрақәа ирыхҟьаны Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аусура аанкылоижьҭеи. Атеатр аҿы есыҽны аусура мҩаԥысуеит, ахәаԥшцәагьы аднаԥхьалоит, аха уажәазы абжьааԥны еиԥш акәымкәа, рформат ԥсахны русура еиҿыркааит. Еилкаауп асцена актиор иԥсҭазаара ишахәҭаку. Иахьазы актиорцәа иахәҭоу асанитартә нормақәа ирықәныҟәаны аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргон. Акарантин амзақәа рзы ҳара аус здаҳулаз апроектқәа рацәан, убырҭ иреиуоуп апроект арадиотеатр. Иахьа уажәраанӡа аус ауеит, азҿлымҳара иоуеит уи апроект. Сара сгәы иаанагоит, акарантин иахҟьаны иахьыҟалазгьы, убригь насыԥуп. Даара ибзиоуп иара аидеиа, уа еиҭаҳаҩуеит аԥсуа театр актиорцәа, апоетцәа, рхатә жәеинраалақәа ирыԥхьоит, насгьы алакәқәа ҭаҳаҩуеит, аспектакльқәа, амонологқәа ҳгәы иҭоуп аҭаҩра. Нас акарантин аан еиҭа имҩаԥаҳгон арепетициақәа хәыҷык излаҳалшоз ала. Актиорцәа аусурахь ианааилак, ианыҩнало атеатр аҿы ршоура ҳшәоит, насгьы ажурнал ианаҳҵоит, асабрадақәа ҳәарада ирхоуп, насгьы симптомк рымазар аусурахь изнеиӡом. Шьарида Ҭыжәԥҳа лажәақәа рыла, акарантин аамҭазы дара ироуит ааԥхьара Нальчик ақалақь аҟны имҩаԥысуаз афестиваль алахәхаразы. Аха убасҟан артистцәа руаӡәк дычмазаҩхеит. Убри аҟнытә арежиссиор қәыԥш Бинар Ақаҩба иқәыргыламҭа аспектакль «Цилиндр» авидеоверсиа ҭыхны ирышьҭит. Ахәшьара бзиагьы аиуит, арежиссиор ианашьан «Агәыӷра» захьӡу аноминациа. Уи ҳара ҳзы хҭысуп, даара ибзиоу хҭысуп, избанзар, ишыжәдыруа еиԥш, аҿар иахьа атеатр иагуп. Арахь ҳара аус адаҳулоит аҿар ирацәаны иааиларц, ахәаԥшрагь иааиларц, иара убас аусура иааиларц, избанзар актиорцәа рзанааҭ зегьы ишьҭырхуеит. Атеатр иагу рацәоуп, абжьы ҟазҵо арежиссиор, алашара ҟазҵо, ҳара ҳзы аҿар абас ахәшьара ду анроуа, даара акыр аҵанакуеит. Уажәазы егьырҭ атеатрқәа зегь реиԥш Аԥсуа драматә театргьы ҿыцымҭала абжьааԥнытәи аусура ацҵара иазыхиоуп. Аԥкрақәа шаԥырхлак ахәаԥшцәа ироуеит аҭагылазаашьа атеатр аҿы аспектакльқәа рыхәаԥшра. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп «Шьапыла», «Махаз», ҩынтә ада иқәдмыргылац «Цилиндр», иара убас Таиф Аџьба игәалашәара иазку аспектакль. Аха абраҟа иҳәатәуп, иахьа атеатр аҟны аус шадыруло аспектакль ҿыц «Акыр иаԥсоу Памела». Уи комедиатә жанруп, арежиссиор ақәыргылаҩ Адгәыр Ақаҩба иоуп. Ихадоу ароль налыгӡоит асцена аҳкәажә, Аԥсны жәлар рартистка Виолетта Маанԥҳа. Лара асценахь лыхынҳәра аԥсуа театр азы хҭыс дууп рҳәоит лколлегацәа. Ҳара ҳҭыхратә гәыԥ аҽазыҟаҵарақәа ирықәшәеит, аха арежиссиор уи азин ҳаимҭеит, уи макьана имаӡазааит ахәаԥшҩы аинтрига изцәырҵырц азы ҳәа азгәеиҭеит иара. Уа иалахәуп актиорцәа, Аԥсны жәлар рартистцәа, Виолетта Маан, Маиа Џьықьырԥҳа уҳәа егьырҭгьы. Иахьа ишыжәбаз еиԥш, адекорациақәа роума, акостиумқәа роума, зегьы еиқәшәоуп. Сгәы иаанагоит, абыржәы хәыҷык аамҭа ҳҭахуп еиҭа, нас ҳахәаԥшцәа еидҳарбоит ҳәа. Изызку иара аспектакль, маҷк маӡақәак ҳзаашәырт. Аспектакль лызкуп аҭакәажә зхала инхо, уи лахь инеиуеит гәыԥҩык ауаа, абри афера, аферистцәа, аԥара ҟаҵаҩцәа, лара лгәаартыра рхы иархәаны иҟарҵар рҭахуп еиуеиԥшым аусқәа. Аспектакль даара алаф рацәаны иаҵоуп, иара убасгьы иаҵоуп еиҭа аԥсҭазаараҿы узызхәыцша ирацәаны. Аха маӡақәак раартра усгьы ҳалшеит, аспектакль ҿыц иалахәу актиорцәа рышәҵатәқәа ахьырӡахуа, иахьдырмазеиуа аӡахырҭа ҳаблала иаҳбартә аҭагылазаашьа ҳаман. Актиорцәа ахьцәырҵуа, еиуеиԥшым аспектакльқәа ахьынарыгӡо асцена акәзар, уи архиара иаҿуп. Ауасҭацәа рнапала уаҟа ацех аҿы зегьы ҟарҵоит. Абасала, Аԥсуа драматә театр актиорцәа анаҩс асценахь ацәырҵра иазыԥшуп, иазыхиоуп. Атеатр абзиабаҩцәагьы акультуратә ԥсҭазаара анаҩс рҽагәылархалартә еиԥш алшара роуит. Ари абзиеи ацәгьеи реиҿаԥшра. Аиааироуп! Лаура Қаԥшьԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.